Ada juga bilang kemarin tadi malam ada. Aku berangkat 3. Pakai cooler mesin? Mesin? Ya. Ada cooler M Mesin. gitu. Ini waterfallnya oke. Terpomnya patah tuh baru. Mau ditap nih. Mana? Kok bisa patah? Kok kalian ikat dah? Tahu lah patahnya. Siapa yang ikat? Oh, hah? Iya. Kok ada perasaan kau ngikatnya, main hantam aja, patah. Karena ada penting kepala yang penumpang. Itu enggak jebol-jebol tuh, kau pikir murah tuh, wah mahal itu. Tinggi jaga penumpang. Apa ngejar penumpang? Kau ngejar penumpang biar banyak dapat duit.